Tu l'as regardé comme on regarde un miracle, avec des étoiles dans les yeux, une naïveté désarmante et cette certitude profonde que cette fois-ci, c'était le bon. Tu lui as ouvert la porte de ton cœur, sans cadenas, sans condition. Tu lui as offert tout ce que tu es, même les parts de toi que tu n'aimais pas trop. Tu t'es dévoilé, sans retenue, vulnérable, sincère, vrai. Tu n'as pas joué de rôle, tu n'as pas porté de masque. Tu lui as donné ton attention, ton temps, ton énergie. Tu as écouté ses silences comme s'ils valaient plus que tous les mots. Tu as attendu ses messages comme une pluie dans le désert. Tu l'as soutenu, porté, défendu, même quand il ne te regardait plus vraiment. Tu étais là quand personne ne l'était. Tu l'aimais comme rarement quelqu'un aime dans ce monde qui va trop vite, qui consomme tout, même les sentiments. Tu as cru que ton amour suffirait, que si tu donnais assez, il finirait par comprendre. Qu'un jour, il se réveillerait en réalisant la chance qu'il avait. Mais ce jour n'est jamais venu, et plus tu donnais, plus il s'éloignait. Comme si ton amour était trop, comme si ton affection devenait un fardeau. Il ne voyait plus la beauté de ton cœur, il n'entendait plus la douceur dans ta voix. Au contraire, tu as commencé à douter de toi, à te demander ce que tu faisais mal. Pourquoi ton amour ne suffisait jamais? Tu te regardais dans le miroir et tu ne te reconnaissais plus. Tu remettais tout en question, ton apparence, tes paroles, tes gestes, comme si tout en toi méritait d'être corrigé pour qu'il t'aime enfin un peu mieux. Tu es devenu l'ombre de toi-même à force d'aimer quelqu'un qui ne t'illuminait plus. Et le pire, c'est que tu t'en voulais à toi. Tu t'es dit que tu étais trop intense, trop collant, trop présent, Alors tu t'es tu t'es calmé, tu t'es effacé, et tu as commencé à t'oublier. Tu t'es mis à marcher sur des œufs pour préserver quelque chose qui te faisait du mal. Tu as changé pour lui plaire. Tu as renié tes besoins, tes envies, tes limites. Tout ça pour que ça marche. Mais à force de vouloir être aimé, tu t'es oublié et tu t'es abîmé. Tu as éteint ta lumière pour qu'il ne te trouve pas trop. Tu as comprimé ton cœur pour qu'il entre dans le moule de ses attentes. Tu n'étais plus qu'un figurant dans ta propre vie, spectateur triste d'un film qui ne te faisait plus vibrer. Et pourtant, tu restais, parce que tu l'aimais, parce que tu espérais, parce que t'accrocher faisait moins peur que lâcher, parce que tu avais peur du vide qu'il laisserait derrière lui, parce que tu croyais encore au miracle, même si chaque jour ressemblait de plus en plus à un cauchemar silencieux. Tu restais, même quand il ne te regardait plus vraiment, même quand il ne t'écoutait plus, même quand tes « je t'aime » se perdaient dans l'écho. Parce qu'au fond, tu espérais encore qu'un jour, il se réveille et voit tout ce que tu as donné, tout ce que tu es devenu pour lui. Et pendant ce temps, tu te perdais, un morceau à la fois. Il y a un moment où il faut se poser cette question. À force de vouloir qu'il t'aime, est-ce que tu t'es encore aimé, toi? Parce qu'aimer quelqu'un ne devrait jamais te coûter toi-même. Tu ne devrais pas te réveiller chaque matin avec le cœur serré. Tu ne devrais pas passer tes nuits à chercher ce que tu pourrais encore changer pour être enfin suffisant. Et ce n'est pas normal de te battre tous les jours pour exister dans les yeux de quelqu'un. Ce n'est pas normal de pleurer plus souvent que tu ne ris. Ce n'est pas normal de te sentir seul dans une relation à deux. Ce n'est pas de l'amour, c'est de l'oubli de soi. C'est une prison émotionnelle dans laquelle tu t'enfermes, persuadé que c'est ça, aimer. Tu as le droit de vouloir un amour qui te rassure, un amour qui te voit, qui t'écoute, qui te choisit. Un amour qui ne fait pas de ton cœur un champ de guerre. Un amour qui n'a pas besoin de blessures pour exister. Un amour qui ne te fait pas douter de ta valeur. Tu as le droit de dire stop. Pas parce que tu ne l'aimes plus, mais parce que tu t'aimes, enfin. Parce que tu veux te retrouver. Parce que tu veux respirer à nouveau. Parce que tu mérites d'être heureux sans avoir à supplier pour un peu d'attention. Et non, ce n'est pas égoïste de penser à toi.
Ce n'est pas un crime de vouloir t'éloigner de ce qui t'abîme. Ce n'est pas un péché de choisir ta paix intérieure plutôt que le chaos émotionnel. Tu as le droit de dire « ça suffit », même si tu l'aimes encore. Tu as le droit de mettre un point final, même si ton cœur saigne. Ce n'est pas de l'égoïsme, c'est de la survie. C'est le début de ta renaissance. Et oui, ce sera dur. Tu vas avoir envie de revenir, tu vas relire vos messages, écouter vos musiques, espérer un appel. Tu vas te demander s'il pense à toi. Tu vas avoir envie de lui écrire, de lui raconter ta journée comme avant. Mais rappelle-toi à chaque instant pourquoi tu es parti. Rappelle-toi de chaque larme, de chaque nuit sans sommeil, de chaque silence qui t'a détruit. Tu as trop longtemps confondu amour et sacrifice. Mais l'amour, le vrai, ne te demande jamais de te perdre pour être mérité. Le vrai amour te retrouve, il te révèle, il te guérit. Il ne t'efface pas, il ne t'étouffe pas, il t'élève, il te rend fier d'être toi, exactement comme tu es. Alors relève-toi, pas pour lui montrer que tu vas bien, mais pour toi, pour redevenir celle ou celui que tu étais, avant de te perdre en essayant d'être assez, avant de t'abandonner à l'idée que ton bonheur dépendait de lui. Et tu sais quoi? Tu n'as pas tout perdu, parce que de cette douleur naît une force immense, celle de reconstruire ta vie sur des bases solides, celle de te choisir, enfin, celle de dire « je mérite mieux et je vais aller le chercher ». Tu n'es pas brisé, tu es en reconstruction. Et chaque jour où tu choisis de ne plus attendre qu'il revienne, chaque jour où tu choisis de respirer, d'avancer, de sourire un peu, c'est une victoire. Et si ce message a résonné en toi, si tu t'es retrouvé dans ces mots, abonne-toi. Parce qu'ici, on répare le cœur avec de la vérité et on ne laisse plus le cœur brisé tomber seul.